O'n i mewn prism un nos. Na, dim prism. Dim prism, ie. Blwyddyn gynta, so o'n i'n bach yn... sketchy. Ie. Siwmai, croeso i podlediad Help Dwi'n Mynd i'r Brifysgol. Fe nhw yw Celyn a heddiw rydw fi fan hyn gyda Elliot sydd yn myfyrwyr Cyfryngau Chwaraeon. Croeso. Croeso. Fi'n mynd i jumpio mewn reit i'r cwestiynau. So, cwestiwn gyntaf fi yw, beth oeddech chi mwyaf gyfroes amdano cyn dechrau yn y Brifysgol? Ie, so, fe beth ni'n dweud bod ni'n mor gyfroes am. Falle, just yr independency fyna. Neu rhywbeth gwahanol. Edrych ar ôl fy hun. Mynd mas, cymdeithasu. A just gwneud pethau. Bydde ddim yn neud nôl yn y gartref. Cymryd dros, cyginio. Allan nid yr ymolchi, ond good. Ac just rhywbeth newydd. Dechrau antur newydd. Pam foment ti'n dod i'r cof oedd meddwl am eich wythnos gyntaf? Beth oedd wythnos gyntaf fel i ti? Wythnos gyntaf fi, o'n i'n meddwl... oedd e'n fresh as fair, os dwi'n cofio. Oedd e'n, oedd e'n really dda, wahanol trealu am teimlo'n chwaraeon, pêl-droed, seinio. I fyny am wahanol clybiau. Ac pizza, Domino's, dwi'n cofio. Y gorau. Y gorau, Pizza am ddim, Domino's, o'n i'n meddwl, dyna fe. Bwyd, nawr. Sorted now am y dydd nawr, tan he. Lush. So, ti'n astudio Cyfryngau Chwaraeon, pam o ti wedi dewis y cwrs hwnna? So, dwi wastad, nas wedi bod yn ngerddol am chwaraeon. Dwi efo tocyn tymor i Wythnos Caerdydd, pêl-droed. A mae'n redig yn y teulu. Tad, ci, dad, nawr fi. So, oedd yna'n gret. A just yn ein astudio y cyfryngau yn y ysgol uwchradd. A o'n i jyst yn mwynhau fe. O'n i'n neud bach o drama, actio pan o'n i'n tyfu fyny. So, o'n i ar set efallai, o'n i'n gweld y gwahanol camerau. So, dyna beth sydd wedi ysbrydoli fi i wneud rhyw fath o fel darlledu. Y ochr darlledu. Dwi'n neud y cyfryngau nawr, so gallu fod y cyfryngau cymdeithasol, ond y be oedd wedi ysbrydoli fi y mwyaf yw, fod ar y set a gweld sut o'n nhw'n darlledu pethau, so dwi'n, really mwynhau. So ti'n person fe bach yn creative hefyd? Dwi'n hoffi ddefnyddio fe ddychymyg. Yn fod yn greadigol. Beth dwi'n hoffi y fwyaf yw, mae popeth angen narrative. A felly gallech chi ddweud y stori mewn ffordd ei hun. So, mae'n just, fod yn greadigol, fod yn gallu i adrodd stori, narrative eich hun, a mae'n gred. So, ti'n astudio hefyd tra'n dal yn fod yn byw gartref. Sut mae'r profiad hwn wedi bod i ti? Wedi fod yn dda. Dal yn gallu gwneud y pethau o'n i'n neud cyn symud i'r Brifysgol, dal yn cael yr independency. Mae gen i ffrindiau sy'n byw gartre, llawer, chyma ni'n mynd mas, chwarae golf, pethau fel hynny, so mae'n dda, mynd ar y pub. Ond o'n i'n byw yn y Gaerdydd. Blwyddyn gynta. Ble oedd ti wedi byw cyn? O'n i'n byw yn Claudian House o'n i yn, Claudian, so oedd yna'n ar bwys yr ysbyty Heath. So, oedd yn tua 20-25 munud i gerdded i'r campus cyn coed. O'n i wedi creu llawer o ffrindiau y blwyddyn gynta, ond ers i fi symud cwrs nawr, astudio Cyfryngau Chwaraeon, dwi wedi cwrdd a gymaint o bobl nawr, ffrindiau nawr, am fydd, mae wedi bod yn arbennig ers hynny. Fi'n mynd i jumpo mewn nawr i'r cwestiynau cyflym. So, cwestiwn cynta fi yw, a oes gennych unrhyw gyngor da ar gyfer y myfyrwyr newydd? So, yn gynta, mae rhaid i chi, just tyflu chi ni mewn i bopeth, ymuno clybiau, creu ffrindiau, hyd yn oed
Fel mae yna dywediad, fake it till you make it. Efallai, dyna be oedd Oli wedi ddweud. Ond, dyna un gyngor byddai'n cael. Just, ymuno y clybiau, gwneud ffrindiau, siarad i mae llawer o bobl gallu. Gweud i popeth. Mae'n bwysig iawn. Beth yw eich pleser eog? Fallai... Cwestiwn galed. Music 60au. Really? Music o 60au, dwi'n eitha hen ffasiwn pan mae'n ddod i cerddoriaeth. So, noffi bach o hynny. Ble fydden ni'n dod o hyd i chi a nos fercher? Right, so, byddwch chi'n gweld fi mewn game rygbi. Fallai'n ffilmio Met Caerdydd yn ei game books mewn chwarae ar nos fercher. Naill mae hynny ar Rygbi 1 cyn coed campus. Neu yn Arms Park. Neu i ffwrdd i Brifysgol arall rhywle yn Lloegr. Neu Abertawe hyd yn oed. Neu os ni ddim yn cael game, just gartre. Gartre, chilo mas. Gartre, chilo mas efallai mynd i'ch pub falle, game o golf efallai. Nice. Pa pwnc ysgol roeddech chi neu ofni fwyaf a pham? Ffyseg. Ffyseg. Ateb hawdd, hynny. Ateb hawdd. Just gwyddoniaeth in general. O'n i'n just yn... bioleg, chemeg. O'n i ddim yn dda, ond ffyseg. Ffyseg. Just i'r athro hefyd, o'n i ddim yn... Os oeddech chi ddim yn dda ffyseg, oedd e'n dal rhyw fath o fel grudge efallai. O fi fel yna hefyd, ond sdim gymaint gall chi wneud o'ch chi ddim yn ddeall. Ond, dyna fe, Beth yw'r peth mwyaf anturus i chi wneud erioed? Wel, o'n i yn Efrog Newydd, nôl y mis Medi. O'n i wedi mynd lan y Summit Vanderbilt 1. A oeddech chi gallu fel sefyll ar fel llawr wedi creu o gwydr. Gwydr, right, okay. So, oedd yn fel... So, chi'n sefyll ar y llawr gwydr yma. A o'ch chi'n edrych i'r lawr. A oedd yn just yn fel stryd. O'n i wedi mynd yn y nos hefyd, so oedd popeth yn di. A chi'n just yn gweld y golau o ceir a gladau o gwmpas, ond o'n yn rili dda, Mae'n swndio cool. Oherwydd o'n i'n, oedd y ffrindiau oedd wedi wneud gyda fi, oedd ei coesau yn siglo ti'n bach. O'n i'n offi, dwi yn bach o thrill seeker. Dwi'n mwynhau priannau sgrych roller coasters. Really? Na, sa'n offi roller coasters. Dwi'n bach yn theme park enthusiast. Bywyd dinas neu gefn gwlad? Gefn gwlad. Really? Pam? Wel, o'n i'n gefn gwlad, byddai'n wastad wedi dweud cefn gwlad. Ar ôl byw yn y cefn gwlad, byw yn Nghaerdydd, a sort of gymharu ddwy. Ond wedyn pan nes i mynd i Efrog Newydd ym mis Medi, o'n i'n fel, oedd e'n y ddinas gyntaf lle o'n i wedi meddwl, gallai fyw yma. O'n i'n just rhywbeth amdani, o'n i'n just fel, o'n i byth wedi teimlo hyn am ddinas o blaen, fel gallai fyw fyna, ond dyna fe. A mae fe Efrog Newydd hefyd yn really fel, ti'n gwybod, mae'n busy a popeth hefyd, so surprising. Oherwydd Llundain, sa'n really offi Llundain, oherwydd ei fod yn rhy brysur, a mae'n rhywbeth am Efrog Newydd. Right, na fi'n mynd i cwestiynau newydd eto. So, dwedwch ychydig amdanoch chi hun. So, fel maes teg, beth oedd hwnna fel? Dwi'n caru maes teg. Eto, cefn gwlad. A pan chi'n o Gymru, fe chi'n gwybod un nawr fod o Lanelli. Ti'n caru ble o... Chi'n chi'n patriotic. A chi'n mynd i fel y gemau pêl-droed nawr Cymru, a pan mae gemau rygbi, a pan chi'n canu'r anthem genedlaethol. Mor angerddol. Pawb yn canu. A mae'n arbennig o dda. A fod yn... o cymoedd hefyd, mae gennych chi fel y small town feel. Cymuned, efo fel cymuned dyn fyna, na chi'n cerdded ar y stryd. Falle byddwch chi'n mynd i'r Tesco's efallai, cael dim ond bara a llaeth, ond byddwch chi'n bwrw mewn i fel 5 person chi'n nabod, a byddwch chi'n siarad i nhw. So,
dwi'n caru hynny am fod o gwaisig. Fi'n teimlo fel yna hefyd pan fi fel cerdded y ci, fi fel, helo, shwmai! Chi'n cerdded, gwrando i cerddoriaeth, a chi'n fel... Constantly, yeah. So, pam wnaethoch chi penderfynu mynd i Brifysgol? Wel, eto, independency, anter newydd i fi, symud mas, trio pethau newydd. Dwi wedi gymdeithasu'n dda, wedi creu llawer o ffrindiau, a mae hynny wedi ddigwydd. Dwi wedi dysgu llawer, be o'n i'n gobeithio byddai'n ddigwydd, o'n i wedi nabod mor gymaint o bobl nawr ar y cwrs. Darlithwyr hefyd nawr sy'n nabod popeth am y ddiwylliant, a dwi wedi dysgu mor gymaint. Ac popeth oedd Met Caerdydd wedi ddweud, i Brifysgol wedi ddweud, maen nhw wedi byw lan i... Mae Brifysgol fi'n credu yn rili yn fel gymuned, ti'n gwybod, gyda Met Caerdydd especially, mae'n rili neis achos mae pob amser rhywun i, ti'n gwybod, i siarad i a popeth. Chi'n teimlo hynny hefyd gyda'r gemau rygbi. Gyda y dynion am Menywod, o'ch chi'n mynd i gemau rygbi ni efo'r ultras, os ni'n mynd i fel Arms Park am y Cardiff Clash, lle mae Met Caerdydd a Brifysgol Caerdydd yn chwarae i gilydd Arms Park. Chi'n rili teimlo oherwydd fel oherwydd dwi'n arwain y cyfryngau i'r tîm rygbi. Beth mae hwnna fel i ti i gweithio gyda'r rygbi a popeth? Mae'n gret. Profiad arbennig o dda, wedi ddysgu mor gymaint. Dwi'n gweithio gyda cyfryngau cymdeithasol, ond wedyn mae jyst cymdeithasu gyda tîm rygbi, hyd yn oed y staff. Dwi wedi dysgu mor gymaint o'r staff, y coaches, oedd ni'n mynd i cyfarfodydd bob yn awn di hun. So ni'n dysgu llawer o hynny, cael bach o insight o beth sy'n mynd ymlaen i'r tîm ar rygbi. Ac mae'n rili dda, oherwydd mae'n ffordd dda o siarad i'r cyfnogwyr hefyd. So mae'n rili good. Profiadau hefyd, mynd i fel gwahanol stadiwm oherwydd mae Met Caerdydd yn tîm mawr. Mas o Brifysgolion, mae fel ni, Harbury, Cerwisg, ni'n enfawr. A so, pan ni'n mynd i ffwrdd, ni'n chwarae mewn y stadiwm, fel o'n i jyst mynd i Harbury naw yn y stadiwm lle mae Gloucester rygbi yn chwarae. Ni'n mynd i Exeter, ni'n mynd i Bath, ni'n chwarae at y Rec, a hefyd pan ni'n chwarae Caerdydd naw, ni'n chwarae at Arms Park. So, mynd ochr y cae yn arbennig o dda, chi'n rili teimlo. Ydy hwnna hefyd wedi agor diddordebau am y dyfodol i ti hefyd am gweithio fyna? Cant y cant. Profiadau dwi wedi cael pob eiliad i fod yn onest. A dwi'n parhau i ddysgu, wedi dysgu llawer yn barod. Ac, mae jyst wedi bod yn arbennig o dda. Beth ydych ti'n gobeithio wneud ar ôl graddio? Dwi moyn mynd mewn i'r ochr ddarlledu. So ar y diwedd, dwi moyn teithio'r byd yn ddarlledu beth dwi'n angerddol am sy'n chwaraeon. So ddarlledu chwaraeon, cwrdd a chwaraewyr falle, chymod, mynd i fel stadiwmau a fel iconic landmarks yn chwaraeon. Bydd hynny'n cool. Dyna lle dwi moyn cyrraedd. Nice. So sut mae i bod yn siarad o Cymraeg hefyd yn Met Caerdydd? Wedi bod yn arbennig o dda. Hyd yn oed fod y cwrs yn Saesneg, o'n i'n dal yn gallu gwneud 2 modulau yn y Gymraeg. So dwi'n neud y prosiect terfynol nawr yn y Gymraeg, sy'n rili dda. A dwi'n hefyd neud dwi'n neud y profiad proffesiynol yn y Gymraeg hefyd. So, hynny'n rili dda, aros yn Gymru. Fel o'n i'n ddweud nawr, cyfathrebu gyda cefnogwyr nawr trwy cyfryngau cymdeithasol, o'n i'n gallu wneud fel y live updates efallai yn Cymraeg, ysgrifennu ragolygion. A dy ti'n teimlo mae'n rhoi tyma bach o advantage i ti, ti'n gwybod, especially yn cyfryngau? Wrth gwrs. I wastad pan ni'n mynd am swyddi, neu swyddi neu jyst profiadau, o'n i'n ddweud, pan ni'n ddweud, dwi'n siarad Cymraeg, maen nhw'n fel, maen nhw'n methu credu maen nhw'n fel, amazing. Maen nhw'n, really offi'r ffordd siarad Cymraeg. So, mae Cymraeg yn really bwysig.
os chi'n siarad Cymraeg, byddai'n ddweud, a chi moyn parhau siarad yn y Gymraeg, oherwydd, dylech chi parhau gyda Cymraeg os chi'n siarad Cymraeg, dwi'n meddwl. Mae'n ffordd dda, os chi'n ddod i fel Met Caerdydd, maen nhw'n cynnig mor gymaint o... Fi'n credu mae'n really bwysig y Met Caerdydd i siarad Cymraeg. Maen nhw'n cynnig gymaint o opsiynau a profiadau yn y Gymraeg hefyd, so mae hynny'n rili dda. So i gorffen, fi moyn clywed storion mwyaf doniol gyda ffrindiau. So, oedd yn ddoniol, o'n i'n mewn prism un nos. Na, dim prism. Dim prism, blwyddyn gynta, so o'n i'n bach yn... sketchy. So o'n i wedi mynd i prism, oedd e'n DJ fyna, ac o'n i wedi cwrdd o'r cyfnithyr o... mae'n byw o Faestig, ond mae'n Brifysgol mewn Redin. Right. A nath ddod lawr gyda ffrindiau o Redin, o'n i'n nabod oedd dwi wedi bod lan Redin. A cwpl o weithiau o'n ffrindiau gyda ffrindiau fe hefyd. Ac o'n nhw'n fel VIPs am y noson fyna. Right. So o'n i wedi cwrdd yn nhw. A yn y amser hynna, o'n i'n just siarad yn nhw. O'n i'n fel, mae'n amser chi nawr mynd ar y llwyfan. A o'n nhw'n meddwl o'n i'n rhan o'r grŵp, o'n i'n VIP, so nes i'n mynd lan ar y llwyfan fel VIP. O'n nhw wedi rhoi ni fel, o'n fel sticiau lliwgar, o'n i'n flashy a pethau fel lenni. O'n i ar y llwyfan, o'n i'n just fel, o'n i'n just fel, wave o'r sticks ma. Aeth pawb ar y dance floor hefyd efo nhw, o'n i'n just yn fel, Pam fydw i fan Pam ydi yma, Ydy ti tyma bach o introvert ten, a ti fel na, so moyn bod ar y llwyfan? Dyna be, o'n i'n introvert, a oedd rhywbeth jyst wedi dod dros fi am fel 10 eiliad. Oedd fel, o'n i jyst wedi troi mewn i fel extrovert, o'n i fel ar y llwyfan, siglo, a wedyn, o'n i wedi dod bant y llwyfan, a syth o'n i'n fel, na. So, efallai yn ni. Wel, mae wedi bod yn really neis i siarad gyda ti, Elliot. Diolch am dod. Diolch. Fi'n Celyn, diolch am wylio, gweld ti yn y episod nesaf.